Cyflwyno dy hun. Introduce yourself. Cyflwyno dy hun. Dwi. I am. You'll notice that you insert your name before saying dwi. For example, Lisa dwi. I am Lisa. Lisa dwi. Dwi. I am. Again, insert your job title before saying dwi. Nurse dwi. I am a nurse. Nurse dwi. Dwi'n gweithio yn. I work in. Dwi'n gweithio yn. Dwi'n gweithio yn ysbyty Glan-Clwyd. I work in Glan-Clwyd Hospital. Dwi'n gweithio yn ysbyty Glan-Clwyd. Dwi'n byw yn. I live in. Dwi'n byw yn. Dwi'n byw yn Wrecsam. I live in Wrexham. Dwi'n byw yn Wrecsam. Fy rhif ffôn ydy. My phone number is. Fy rhif ffôn ydy. Followed by the phone number. Fy e-bost ydy. My email is. Fy e-bost ydy. Followed by the email address.